Sad ga stara na studije meće. Iz Zagreba kad se Ante vrati, pa je staroj govorio mati. Kakvi je moja nane stara, kao Bog da ga za se stvara. Tad mu stara majci savjet daje, da se duhom nikad ne pridaje. Dijete moje, ovo tribaš znati, na Hrvatsku valja računati. Tako majka uči svoga sina, hrvatskim ga mlijekom zadojila. I kršćanskim duhom odgojila. A vrime ide i sudba ga gazi, 71. dolazi. A mlad se vitez u njome snalazi, često slika dođe mu pred lice, iz ljubuška od majke starice. Sabudiš od pri studente staje, veliko bol domovini daje. Znade vitez nasmješena lica, da ga čeka teška tamnica. Al s ne boji pri svoj narod stati, domovini sebe moraš dati. I tamnica slike mu ne bljedi, dokle u njoj kao sužan sjedi. Pa dolazi 91. Al se vitez nije
braco skrva. Sa iskustvom i velikom snagom, sa krunicom i Gospom dragom. A on saziva ponovo borce, a po državi saziva Kosovo. Po državi sakuplja Kosovce, kako bi ih uvježbati mogao. A s njima ide do Kočevskog roga. A da bude sve bliže Evropi, pred najezdom da oči ne sklopi. Jer prokleta ta Evropa stara, a oči sklopi kad je Tito stvara. Tu nesretnu hrvatsku tamnicu i svom bratu pljunio po licu. Pa se boji Hercegovac mladi, da to Tuđman ponovo ne radi. Najvjernije skupljali smo borce, braćo moja, naše dragovoljce. I otako poče igra vojna, a u Splitu ta 9. bojna. A pred njome sokole i ptiću, silan vitez mlad Radanoviću. A slušam tu rođena brata, uči brzo politiku vata. A po uzoru na crnu legiju stvorit ćemo najbolju armiju. Istinu, moj dragi viteže, kad se sjetim sa dve grlo steže. Al to slavlje dugo ne trajaše, a smrtno strada cvijeće lijepo naše. A u Zagrebu kojeg je volio i u njemu skoro ostario. Nasred puta dočeka ga svita, ubiše ga ko nekog bandita. A viteza plave krvi
paradžik je uz nas vraćo prvi. Pravdaju se sa starim lažima da je greška ubit takvog sina. Tad se glava pravašima skida i do dana strankara ne vida, a i cijela moja domovina i nesretna Bosna i Hercegovina, a podijeljena domovina cijela, pobratime tri slaba djela. A Hrvatska postade maćaha, a ljuto je roda nas je proplaka. A ljubuški tebi hvala sada, a iz tebe izlije pograda. A što si dala najveće sinove, a u biti rođene kumove. A lutko kum je paradžiku prvi, al se svojom on uguši krvi. Izdajica ubio i njega i još kaže da to tako treba, i jedno ti našeg zadnjeg sinca, a od Zadra našega mezimca. A Barišići stoje na meti, a zapevo ga naš metak leti. Tako Ante napravi grobove, sada leži u svoje kumove. A najveći pravaš je i pravi, trava reste na njihovo